Neidaw i artatien ki paidbah wa klam cha wah chaneiñ cha yaw chahat wa ka umbam umdih, wa da mang ya ka sor Jowai lyngba ka myngngot na Sohmynting kawa tip kam ka renovation of Jowai Water Supply Scheme, ym pu em poi ka cha Jowai wat hadien wa da wai ya ka nadooh u Wisu 2022. Kamtæ ynnin ka 2 tarik, ka seiñ khooid ya ka wah Myntdu hapoh i yahkhmat u K L Pariat kam u president ka seiñ, u Bichar Shylla, secretary Synjuk Waheh Chnong Ri-loom Jaiñtia, chirup u emlang u SDO PHE Electrical Subdivision Jowai u Roskil Chalam wa kiwi, da hiar pait sylli ki cha ka wah myngngot ka thaw wa tan ya kani ka um ha chnong Sohmynting. Neiliang u Roskil Chalam da khana u wa nadooh wa wai ya kani ka scheme sam um ha ka 27 tarik u Naisan 2022, ka um da man kawa lai bait hadooh ynne ka sngi. Heipor wa sdang da pom um 6 kynta chi sngi na wah myngngot, tangwa kat dang lai ki por won, hadooh kamwa man katni, da ye u pom um 12 hadooh 14 kynta chi sngi. Neitæ i rukom sam um ha Jowai katni ong u da rap pahuh ka um ymtoh de kam heipor wa chaniah du na ka wah Myntdu, lait noh hawa pynthut ka bordiñ. Kawi leh ka daw wa dang duna ki top pynlang um neibynta ki dong ha sor Jowai. U K L Pariat uwa man u president ka seiñ khooid ya ka wah Myntdu hawa klam ong u, ini i hiar li pait yong ki toh yow pyntikna wa ka umbam da poi sakhiat hi ka moi cha Jowai, heijooh i por leh kam chibynta u bood dien khnang yow yoh ya ka um wa khooid wa jngiar. Heiwa ha kini ki sngi neiliang yong ki da dep lai pait ki ya ka wah Myntdu, wa ya ki top um wei da phah pynkhooid leh ya ki. Sñiawkmen ki leh wow poi ha kani ka thaw heipor wa biang tam, neibhah wa yoh ki u sakhi yei pom um na kani ka wah, wei ka um leh da mih da lai khlan ko. Kamtæ da pynsñiaw haroh ki wym kwah kiwa ka wah myngngot u man ko kam ka Myntdu, kawa da chah ktah katni neileh ki bru, deiwa pynkai jakhlia noh jahep noh khyndaw. Heiyatoh wa ka dam kawa da chah pynjet neikhlan ka um, da kyntu u ya ka chnat PHE wa toh u chna deiwa miat khnang yow lait nei sajah um hadien, lada jia chah rah um sa ka bynta wa dang dep chna dam da ki khyndaw wa thap hapoh churia wa ki moo. Da kyntu haroh u ya ki chnong wa em harud ka myngngot, kamjooh ki karkhana tylliat moo wa pynkai yei lakhit cha kani ka wah, neitæ kiwa tih moo tih chiap leh yow yakreh lang ki deiwa pyrkhat ya kiwi kiwa pynemkam ya kani ka wah. Neiliang u Bichar Shylla da kyntu u ya ka sorkar wow chna pynmiat ya u surok wow poi cha kani ka thaw, neitæ ki pchem ki sodong sokun ki yung kreh kam leh dang boon kiwa sahteiñ. Da kyntu u ya ka Synjuk Waheh Chnong Jowai wow sñiawbha ki u thooh thaw chna top um ha man ki dong ki chnat, yow lait nei duna i yoh um ki paidbah, neibhah wa kat dang mih ki por ki thlu yung dang boon ki bru leh, lada ka sorkar ym yoh thaw ko, daw man iwa eh u pynhun yei angnood u pait wa chong chnong. Rukom sam tæ, jait iwa da em i kani tæ da rap pahuh ka ya ka jooh. Ki bru leh jait ni tæ yoh bait ki. Tæ kam ong, kamtæ wat, i me, neibhah mynchwa tæ, da sñiawthooh phi du kat Myntdu dang em bait tæ jingduna. Tæ kani nadooh wa em ka ummat tæ da ye bait i pynbiang pyntoh. Tæ kani wa thut ka jak wa toh wa em kani ka load shedding. Ka um kawa jooh pom i na Myntdu, yong ka Jowai Water Supply Scheme, katu tæ da man ka, da neh ka kam jooh i, kam i kynta ka jooh pom i, kamtæ hi jooh pom i. Tæ ka jak kani deiwa wan ka ummat tæ da rap man, da rap yoh chke i, tæ da rap save i, da rap yoh i u pom duna kynta na kata ka Myntdu yong i. Tæ katni wa than tæ wa toh wa da yoh i leh i kini ki pom thymme, ki wow replace yong kita ki pom ki wa rim. Tæ da chan bha kini ki Myntdu, ummat i, kamwa ong i phi da pom i hadooh 12 hadooh 14 kynta chi sngi. I hi neiliang ka office yong ka PHE, nadooh wa da wai i ya kini ki ummat, kawa da inaugurate i, nadooh u ka 27 tarik u May yong uni u snem, nadooh kitu ki por da sdang ka u operate ya kini ki ummat. Tæ katwa dang sdang kitu ki por, da sdang ka u pom kamwa chi 6 kynta chi sngi. Tæ hynrei katwa nang ya ki por, katwa nang lai ki por, katni da yoh i pom hadooh wa 12, 12 to 14 hours a day. Tæ katni hi, kamwa man katni, khamtam kam ini ki por, kam ini ki load shedding. Wa i maximum hours kawa pom i toh neini ummat bait. Kamwa ong i phi da pynemkam bait i pom hadooh 12 hadooh 14 kynta na chi sngi. Tæ kwah u pynche man neiliang yei wan ka khooid ka wah Myntdu, kwah u pynsakhi. Tæ da yoh hi ko yoh ri khmat yong ka leh. Wa i tæ wan dang em tæ daw i ni nongchong chnong yong ka Jowai. Tæ kwah u pynche phi wa i di ya jingsakhiat da yoh phi yoh. Hadooh kitæ ri. Kawa bood dien i ya i bai bynta i wow yoh i ka um kawa khooid ymtoh du i jngiar. Ha kini ki sngi neiliang i khooid wah Myntdu, da lai li pait i ka Myntdu, da lai li pait i ki top um, thaw pynkhooid i kitai ki ya ka um, tæ Urkhlah. Tæ wan ini heini ha Myngngot, Sohmynting. Wa em kani ka thaw tan ki ya ka um, ko supply u phah ki waroh cha ka chnong Jowai. Tæ ha kani ka jingwan yoo yong i ne heini, toh ka daw, toh wa yoo iwa ka Mynngot. Wym kwah i wow man ka kam ka Myntdu. Da yoo i ka Myntdu, wa ha kini ki snem wa da dep, khamtam ha kini ki sngi wa wan slap. Da jur i jngut i jakhlia ki plastic ka khyndaw. Da tuid lut ka ha Myntdu. Tæ ka um bam, ka um dih ki yong i neitu, ym yoh de i da kawa khooid. Tæ ktah ka du katta katta, tæ wan i ne heini la, kwah u pait ka kani, toh kata hi ka bynta wa ym kwah iwa ka Mynngot u man ko kam ka Myntdu. Ne u man ko kam kiwi tuan kiwa, kiwa da chah kynnoh chah beiñ. Neidaw jingleh yong i hi ki nongchong chnong. Tæ hei chem i yoo i ne heini, ha kini ki thaw tan ki ya kani ka um. Da yoh i heipor iwa biang tam, wa wan kani ka heipor wa tan um ki. Da yoh i sakhi wa ka um, wa tan ki na Mynngot, wa poi ka chita cha Urkhla ha Jowai. Da lai bha ko, da mih bha ko, khlan ko ka um. Tæ ka win kawa daw ko rap yoo chooh chooh i em wan ka jingma na ka wi ka liang. Wa ha katæ ka dam, ka reservoir dam, kawa em Mynngot. Tip iwa ha kini ki snem ko da dep, toh wa wan bor, wa hiar slap, jur slap. Kit ko, tyrrah ka tu ka dam, dam ya tapiah ko. Tæ kini ki tlang ko da dep, da sdang ki u chna, pyndap. Khnang wa yow yoh um, yow lang ka um. Tæ em ka jingman le, iwa ha kini ki sngi la da wan biang u slap sa chisien wa jur ha kani ka lyiur. Wa itai pyndap ki, itai da ki churia, da ki khyndaw kiwa bud. Wa ye u man i wow da khlan ka um dam. Tæ ka jingma em biang biang ka heitæ. Ka um u yoh hei ka, tangwa ka dam, ka tæ kreh ki neiliang ka PHE da pyndap ko, ye ko ra. Tæ em ka jingktah i hadien habud, iwa lada ka Myntdu ka u man kattæ. Da man i jakhlia i khyndaw wa pyndap. Neini la u man ka dam em de ko, daw du, sa ka jakhlia ka daw mih i khyndaw. Ka um daw stom biang. Toh i skhet wa ong i kitu waroh, yoo hi iwa emkam ya kitæ ki daw yoh protect chooh ya ki na mynta kani ka dam kamwa ong President. Tæ kat jingyoo yong nga wan ni la yo. Tæ hok pait ya ka approach road, khamtam ya ka surok Luti Skeiñ, man le kawa sih, bad em le kawa dang le artwork, tang siang le ym yoh. Mynda wan u maintenance, wan check ki officer ko wan chini le ha ka por lyiur ym lait. Tæ yoo kam kini ki madan, cha kani kawa em kani ka yung chini le yoo pu em man complete, dang man kiwa dang sah teiñ hi, pu em miat bha ki. Yoo emkam kam kini le u leh, khnang wa yow suk ya kani ka thaw, kawa kam ka yong ka sorkar, kawa man hawa leh iwan wan man yow suk i ka, yow pynjanai ka. Tæ na liang nga ni yoo jingskhet toh kam ong ma lam tu, wa toh ka um da lai bha ko chait chait na ka wah Umngot, u tan chaduh sor Jowai. Ka jingskhet ya kani ka um toh wa u kwah wari na kani ka Umngot. Toh heipor wa leh survey ka yoo ko ka wah Myntdu da man ko wa jakhlia. Iti por da hap dup bait u chim naduh nini na jngai. Ma jingskhet duh ka wah Myntdu le da ye ko pyndap um ya ka sor Jowai. Kat ka jingchem na ki nongchong chnong yong ka sor Jowai, em ko yoh um, kim yoh um. Tæ hawa ya klam man iwa ki saheb ki officer ka jingyatoh kani, emkam ki thaw u chna chooh ya ki top, u stock, u yoh supply cha yung ki sem yong ki, khnang yow u dap ya kata ka jingangnud yong ki. Lada ym yoh di thaw, hei wan u chna u yoh u stock ya kini ki tanki. Tæ kyrpad na liang ki khamtam ka sor Jowai. Da man kat nang mih i por ka population nang bun, ka household nang bun, ka um mih u pynbiang. Neiti daw emkam u sñiawthooh ki nongchong chnong. Bad kyntu le ya ka Synjuk Waheh Chnong yong ka Urban Jowai, u ya chimkhia kani ka kam u thooh i thaw iwa rap biang, yow ye chooh u chna ya kini ki top um, yow dap kani ka um ha chnong ha thaw kat kam jingangnud ki nongchong chnong. Tæ nga kyntu ha ya ki Synjuk Waheh Chnong yong ka Urban Jowai, u ya chimkhia u ya slok ha ki chnong ki thaw yong kiwa pait wa yoo, khnang wa yoh u sting ya kini ki kam nini chakhmat. Tæ nga na liang ngam yoh du klam chibun katæ, toh ni inspection yoo da mut biang. Tangwa ki kam ko sah teiñ tæ kyrpad ya ka sorkar ko chimkhia ko ya kini, bad kamjooh khamtam u local MLA yong i, wa da angnood bha u pyndep ya kani ka water supply na Umngot, bad ong leh da manda dep. Tæ yooluti dang em chooh ki kam kiwa dang sah teiñ ya kitu kiwa da klam ni, wa em kam ni jngoh lane u sli, yow ye pynurlong chooh chooh ya kini ki bynta ki jingangnood ki yong i waroh kawi. Tæ sa kawi ka daw kawa kwah i u klam ni heini, katkam wa chem i, katkam wa ya parom ya khana iwa kini kiwa em bynta cha kani ka kam. Chem wa toh wa ka Mynngot ka jngut ko toh neitai na liang Mawlyndep. Ki chnong kiwa em na East Khasi Hills, em ki kiwa booh ya kini ki stone crusher na Taliat Moo. Tih moo ki cha liang ka Mynngot. Manda tih moo ki neitu, poi poi lyiur, daw kai kitu ka khyndaw neitu kawa sooh. Nei tdang i leh kai ko, tæ man ka Mynngot kawa jakhlia, kawa sooh, kawa ktieh. Tæ ktah ko ya ka um i heini, tæ katæ toh katkam wa yoo i. Tæ neiti daw kini toh ki bynta kiwa i neiliang yong i ne khoi kawa Myntdu kamwa bor dien i da dep. Tæ booh i ka jingkyntu jingkyrpad ya waroh ki nongchong chnong kiwa dang chkeh ya ka um na ka Myntdu, khamtam na Myntdu kawa da jan, kawa da waroh chi rta da yoh i. Wa kattu na Mynngot, sñiawbha ya thooh lad thooh luti, wa kammon wa u ya syndong ya sumar, yow yoh i ka um man ka sngi. Yow leh u ya leh khooid i ka Myntdu, leh u leh khooid i kattu ya ka Mynngot heini leh. Tæ kyrboh i ka jingkyntu leh ya kini ki chnong kiwa em kam cha Mawlyndep, ne kini ki chnong kiwa em road yong ka Mynngot, kiwa tih moo tih chiap leh, sñiawbha pyrkhat de miat ne wa toh i kiwa em cha wah, daw man ko ka jingdooh ya i. Tæ lada ka dooh ya ka um kawa man ko ka jakhlia, cha ki chnong kiwa em leh ktah ko. Tæ kani toh ka jingkyrpad ki yong i, heijooh i por leh ka jingkyntu ya waroh ki nongchong chnong kiwa em tawiar yong ka Myntdu, kiwa chkeh na ka Mynngot. Tynman noh i ki bru kiwa wan chakhmat, kiwa ya klam ya khana, ya chim bynta, hei bynta i bha i miat, khamtam ka um toh ka jingim yong i ki bru. Tæ yow nang sumar syndong i, ymtoh u man i ki bru kiwa suk ya klam ya khana iwa ymtoh u tne. Tæ katæ toh ka jingkyntu kyrpad ki yong i, tæ yooluti ni chakhmat, ya krehlang i chirup chirup, neibynta u yoh i ka um, yow yoh i ka Myntdu kawa ka khooid, kawa bha, kamjooh leh ka Mynngot.